Gardon, Nilimonjerong Pipit, Pinibirta, Arjuponitha. Ham phanga song lapen ratcharia song kadu kabi songkre phoching room pet pen mai ke phapon somplia putha kham phanga song lapen ratchari asong atum ching room pet pen ke kham khe chepaklang pon jitini phai great rock arni all karbi anglong sorkari gaubura association asai hem along songkre phoching room pet pen arsik jik pen lapen kham khe chepaklang pedupon Bangso Amaya Longkache Tongdun, CPIML, ASDC, KADCC, KSA Jameson, KSA Samson, KNCA, KSU, RYA, ACFI, JCCPA, KFA, TPCA, KRAA, KUYA, AAP Asong Atumpen, Chelang Pepen Simai, Pedupondu. Bangso Amaya Longja Semet Solar Project, Border Issue Give and Take Policy, Longle Midu, Kepabat, Constitution Delimitation, Polling Station, Angtan District, Kepondet Aputhaksi, Kamke, Chepaklangdun. Halapu pherang ke atheng no nang kapachini dun ateng ke adu ya hoy aputhak along kopia pot sikarbi anglo automous council ke chari atum kangsam dun rilo la swateng pulote karbi anglo automous council cm dr tuliram rong kachekroi dun ang theklo puta jongpon nonpuan ta karbi anglo automous council cm dr tuliram rong hang border aputhak rata theng no mati pherang ke atheng no nonpuan ta thanpaklar pon hai he puta akoi pipon son flipen kapre kalam bangken tum mane pini ninge la son flido son fliang ba ko repeat tulpo border lam no la pen hala solar project lam no la pen constituency delimitation la pen longle khajana pe bat la son fli putha bangken tum chokroisa back tum song crefodo la song crefodo 15 organizations la 15 organizations tum bangke la son fli putha bangke chokroisa si border bangke jok hone piune give up bangke thoka bedo lage bangna people laga program nil ke pipe la lo sona bangke la pen solar project ta la PDCL fan pinang le 18000 bighas la pen constituency delimitation bangla chokche along pu west chokche east chokche pen west tu jase mera bangke penang ana polling station bang along pe district no ponde la bang te kre la pen longle phelanga longle khajana bangka pe pat bangla to ke chokche pin lo la bang withdraw nai la no min lam thi bangke la chekroi sarlo Cekroi sar pen bangke nona bangil tum kopipia bidi pensi la so akam bang kapi chunji ma la bangil tum mathapo memorandum kipi pen cheng lo kopenia son kapre program ke la no basically ke la no son Nagorik Suraksa Mans May Phulapen RTI activist Mahajan Krolapen Ari Sanghwa Tumpen Pherang Kamai Kangnipon Chitini Phai Kretrok Arni Dipo Sihi Banglo Adu AL Building Along Karbi Anglong Digital News Forum Asai Hemalong Nagorik Suraksa Mans May RTI activist Mahajan Krolapen Ari Sanghwa Tumpen Pherang Kamai Kangnipon Lason si Mahajan Kropen Kaning Jepon ke Karbi Anglong Arad Doan Kacherok Dog Jia Phansi Bangso Pherang Kamai ke Phapon Pusi Ning Jepon Lapen National Highway 627 Amsoi Gate Lapen Dima Hasau Krongni ke Ponji lagi District ke Thong Krongpon Prut lagi West Karbi Anglong Nogao Lapen Meghalaya Lasi West Karbi Anglong District Arat Sitami Non Pencherok Tok Nangji Pusi Ning Jepon Lasi Nagorik Suraksa Mans Mepu Lapen RDI activist Mahajan Kropen Kaning Jepon Alam Thele Angton Pen Arjipon Kisne Jok Jibon Surik Samon along a president lapen RTI take claim bang pulo lapen nili dung bangke netro phangchu lake vice president lo nagorik Surik Samons lake netro phangchu lo lapen pualang li bangke la kupli homosti long a president lo nagorik Surik Samons asi pini nili tum perangke mai ke pha jase met pet pen ke ma ke phalam the bangke la phelo je kar biang long arat ilitum rong rup ke do kadu kawe akar bi khai antame cherok tok do nangji po phansi nili penila so aphareng ke mai ke pha lasi ilitum ka cherok tok te ajoine at ilitum ka cherok tok te pot ilitum kai kita chok jibon bang aphan ininga chithe imithang akhe hijan imithang amunit akorte muti e punu posar sidolo pu ininga chithe ajoine ilitum ke long ya sonta long nu ne delo lasi la so putaksi chethan phui nang litum Asin nilipini ke cengsi ke lahelo non ke dam tang jitu krong plia tuar an alam ki ke dosai la ke nili gali ka do kawe taning je lo nili taning je bom lo la si hala swang thun pini kaning je ji bangala pohelo je ili tumalong National Highway 627 National Highway 627 Amsoi Gate to Had Dima Hasawan si laso atuar ke kapal lepo tulen lake krong ni atuar lo non kapeleji
lasi hala krong nia toar kapeleji amsoi get to la hadima hasawan kapeleji lake Nagaon district ta kroi putpo ladak district ke thom West Karbi Anglong Nagaon district lapen Dima Hasao a district la district ke thom lapen Meghalaya ta asap o kaparlu chetdo hadak kapede Dima Hasao adungara long lasi la swato waralong ilitum West Karbi Anglong arada tumta kacerok tok dunjia phansi ladak ilitum ke claim ke dam nangi koson ma la so phansi che than sinang pusi nili dak pherai pherang ke mai ke pha lasi ke chengsi la phelo jela West Karbi Anglong jitu amsoi tu dak doyang mukan West Karbi Anglong kapuri la so tulen atwar 627 la so atwar ke Gazette of India la hello Gazette of India lo lasi Ladakh Gazette of India hadak pen nang kai proof ke lake na kopendelo 9 November 2016 9 November 2016 lalo lapen ilitum dak Karbi Anglong ta la so long si ilitum ta do dun koklo lasi dak miliki puji bangke la so arong jitu ilitum kapuri dun la so West Karbi Anglong kapuri dun arong la pohai lo nilinon na tumhan pachini ikpo kecengsi ke dongka mukam revenue circle longapuri lake amri sorry nili dia ikha lake okalang lo dongka mukam circle amri development block along kapuri dun la so along kapuri dun ke arong ke la phelo dalimbari ladak alang letung ke toke NC mane non cadastral dake free Sorkari along le puta pulong le forest puta kali rat long le puta kali la puson silatum dalim bari long eketok la pen ako do thulang senani nodi arai puri ponpo langteng la pen gila patta la pen hatigor rodhula te NC area si puri lo la pen borkok la te NC area lo la pen plim plam abi lata NC area si puri lo lake amri block along lo kapuri la pen ako puthot wang thuna dongka revenue circle thak lo lake chinthong block development si puri ponpo lake arongamen ke la phelo maisam rong ta NC area pusi pulo boithalang so 1 boithalang so 2 la pen hongkram 1 hongkram 2 la pen huru borthol Samelang so inghan phule sar thetok bi arong arat thur pak pen Sainik School aphan long le pek thek thepu alam the pen pherang ke amai ke phapo jitini phai kre throk arni lakha kripli kor kan thi constituency ke parlo Samelang so ahabar inghan phule sar thetok bi arong along si Sainik School ke kim ponji pu alam the ateng pen sar thetok bi arong arat atum ke Sainik School ke kimji aphan long le pek pon thek thepu si sar thetok bi arong arat atum ahin pen pherang ke amai ke phapon along ningje pon Samelang so pen long ba morning ti Karbi Anglong news Kretrokar ni lasi nelitum daksar thetok bi bateng han phule arong along nang litum media abitung tum phananga chu phalam theke la puheloyo mane non pinap nelitum phone along mate mobile along ke theklong daksar thetok bi aha warar long Sainik School nang ki biji pu labang so alam nelitum theklong masi nelitum kangbura hoi pen lapen rat hoi pen nelitum ning ki pung ning ki dar dukok athima ko pima pulong te darnel tum han phule pate sar thetok biarong ke nel tum ki duk dara arat la penel tum kai phong kur la pen la son lang dung ka chu yor e hen up ka chu yor ason dum ke hen ru la hai ka chu yor penel tum non pu antanel tum isu penel tum chi pireng bom la se hok lo labang so arong ke pinap dat lenel tum ke sengali nelita me non ladak nang ke do tame ha nilipunu tum ke pini an ube ki thom pli tanglo ladak nang ke do la si nilibang ke la pulong dam thap dam pru neri song ko nilipem long du thik the tame non na bang ke jo alang litum ki do ki thak la an alon ki pi pen jong nel tum ka chu tiki ka chong hoi kube bithi e hen phoroi pen sin tum do bomlo lasi piner ni Sainik School nang ki biji pu bangke jati jan nel tum arong
daksar thetok biarong inghan phule arong nilitum kidu an arat bang nilitum jati jan nilitum chidon thek the jongsi labang so sainik school ki bijepu akithe ki dingatum nalitum kang along prek ta do nalitum ki bidam ya thai nalitum long thek pon te bidam dame satame daksar thetok bi inghan phule arong ke nilitum chidon masi chidon thek the la peniltum krom masi kroi kre labang so alama bangke lapen labang so sainik school bangke nilitum arong pen pahilu nangji lapen nilitum adung pen terek nangi nilitum chidon masi chidon thek the nilitum rat hui pen ta lapen nilitum kroi thek the lasi nalitum media abitung tum panta chuning rilo pini rat da tum pan kapachi thang ya phan labang so media pen jok rat da tum kachini pen labang so sainik school nil tum adung ban katerek ya phanang tum phan chuning rilo nang li tum pachi thangnon nil tum ke jati jan nil tum chidon tum thek thela pen kroi ma se kroi un e lapon walo Tarbasa Lems Cooperative Society Limited along Ningka Nisek MIP ke pamanpon Chitini Phaikhre pho arni phuloni constituency ka parlo Tarbasa Lems Cooperative Society Limited along Ningka Nisek MIP ke pamanpon Bangso amai ke padupon laki shareholder do an lapen members atum angbong ke damtang along ko ansi tangka kapadam malapen preng ke do lapen ke wang jilang mati e prangko sons ke claim ke dam thek nang ji ma lapen ke ongdung alam jingwai jingsai pedupon bangso amai long chairman Mongol Singh be pensi mai chari ponlu lapen mai ke pha alam thelaki secretary Titus Ingti pensi pachini pon lapen bangso along observer Monus Ingti setami chitongdun phuloni pen orun ningti gathar Karbyang News lagi itu arona tengpen atau ni kan bang kami ni itu annual general meeting bola bang suke itu peman pon bom apa yang bang suke paman pon abis kami lagi pima ni itu general assembly mati dia malongke shareholder bang tu mati dah share money matang kaza nanti tujuh ke alam itu hang ni itu ni kan sek PPC ni itu yang klaim pon ma PPC ke long ma dapat tu kawe khasne ni itu labang suar ni ke ni itu alam itu hang than macini pon nangko nasi finish tame citi ni pai prepare tame ni itu ke hot tank pen ni jem paman pon si alang ni itu hang pini ni itu la ni itu dalam tang financial year 2023 ni kes tahun seteng pensi alang tum hans tame ni tum ron pon lo alang tum tame bini aning klong pen chok lu ko jala tum tame deng pon lo alang tum shareholder ko tame ni tum paku bidi no kidun tu si am su se so Tarbasa Lems so to the business ke claim pon haji na ka ko sa me nang tum pen na chuni pon si ka pen bini tame ni tum matha pon lo prangki bangji dang ni tum wan mai japong itu sponsor kelong packaging pen kelong asa men ni mako shareholder bang tu kan sama ni tu loan di pi ban sama ni tu apa sik pon TV di sia puthak nang pachun pivek nangji pusi Karbi rong asar amai socheng hawar amaya tumpen lamthi chepaklang pon West Karbi anglong lakhapli socheng constituency arlo Karbi rong asar amai mati thi hek pen KRA socheng hawar amaya tumpen TV di sia puthak nelitum rong asar amaya tum aphan nang pachun pivek nangji pusi Karbi anglong Termas Council Kachari pon CM Dr Tuliram rong hang lapen team Karbi anglong aphan kachoningri pedupon Hamren pen Birson rong hang Karbi anglong news Nipai tarik trok arni for socheng constituency havaramai rong sar havaramai pen media thengno kaniyenang ko kalam the lapson hello diri tum kra pulo Karbi rong saramai tum kanije kang tum po bangke lason hello jeni tum pan authority tum pumata hem photo la TVDC po banili pichun pivek nangji mane village council po bangani tum kroy krelo mane village council po kroy krelam the bane li tum rong sara tum bang rong arlo ke boy ki suma tum pan ining hang pen rap thekede asi nili tum rong sara tum apan certificate na pilo governor suiga kuria certificate dolo la sala so certificate teng pe nili tum pan rong ro ba mekar mitur ke boy ki suma tum pan kacharap theiya phansi nali tum tim Karbi anglong atuang pan lapen ke
Dr. Tuliram Sarpanta kachuningri lahelo la si TVDC ni tum phana pichun pivek nangji nangli yong si ka nangli din ho yong si ka bori pen TVDC nang pichun pithek pulon te ni tum rongasar tum is vesa rongasar to an pusta me nangli phan suri akiro dopo la si la solam thesi ni tum akon density penta hawaramai tin penta nangli phan banale tum tim kar biang long lo ba Dr. Tuliram Sar nangli phan kachuningri lam the lahelo athema ni tum rongasar tum TVDC na bichun pitha polam thema pelo non dam tangana bangke ni tum arong asara tum nilimekar mithur tum ke boy ki sung tum peka chiron ba hemsu amukha pustame long vek ni ya bang long onedat ba pene peri ka chiron ba musuri tusuri ka chiron pustame kenang vek ya bang len edat sa hal bang so noni phra banan bang ke sar nali nili tum panang raptha rong asar tum phan nili tumarong angkang long ni tum ke boy ki sung tum phan kerap ji nangli hirjume pen kerap the ya fansi pini nitum socheng hawara mai pen premisa lo ne phrase na kachi pidon la pen ke media ang no nangli phan kachuni relam thela hello thangsi kro phan Richard tok bi pen kerap ke pajordan lason si nili constituent sangkang komat ne ke sokyun edo koklo pulotang te ni phan nang tham non pusi kai ke ta Richard tok bi ningjeber lason thak si chitini phai kre pho arni thang sing kro sitami so that pun news channel along pen theklong si Richard tok bi upper local committee members Ronjit Krola pen longkiram hanse atuma phan pin khat ponsi Richard tok bi ami thang jongjung akhia da chepadam si so that thang sing kro aphan kera pi pajardam lo lapen ki so that thang sing kro ta aning arong pik anlo nili ningkan ke thom anlo keso lasi current bill ta tu thek thedet amat current setami nang in than pet lo lasi current bill setami tulong popusi ningjepon lapen puthot Richard to bia phan hemsu nang pivek thaposi kachoning ni pedopon thu lapen ke hemrit pusatami ni tum rong si pen chelang pen kin pidun lo lapen pasatami se ke chelang pusatami ni tum tala pusi kaisi ni lapu don pen ni tum ta cherato ni kom lo Kacirap dun bang di khiti bati long sita me cirap dun lo lapela government along kelong nangji awar sai sita me nang litum cirap ke cirap dun lo sita me asa untang ke leader chot po system ajar lumante labang so puthak bang ke non la hem so puthak bang ke la soni hilo dokumen penceng lo kapre sita me ni tum malang tum pen ke pon lo pen list me ni tum pon lo la pen ke totally bang ke officially kaman bang ini litum hinden bang iklam pi gelo nasi no nang li lidat po bang ke actually bang ke so select bang ini litum kali der posi ang song kam dina posi ang song pen kopi ko son tong ka select lidat nela bang ini litum ta chini gelo tami officially kaman bang ini litum dak iklam nang ja kam bang ini tum claim gelo la bang tambi pinaan ki dukisung lo guys tambi nang litum local tum ta pinang ka cirap ka citu dun gedulu kan cirap dun lo kai kesi tami nang litum tami pador plubun e po ancol ke pika cerap situ tu ke lapen la sar la lang lipan cerap ke pajir pondang litung local hopen ko pilon te ka chuning rit Allah bang subutha ke nyeli tum ningarong pi pon ma polotang ke alang litum also bang dungki hendu chu yor chop pensi alang li kisu ta ka chilang hemrit tami ka chulai la puson pen angbong pen alang litum sung pi angbong pen sar bang joy ki pen alang litum pan lapona tangka kirap det po bang ini litum local atum stami lapen litum rong sistami litum ningarong pik at helang li akirap men labang sobiota ke long pen alang li akirap pipit po bang ini litum ta isi mang humi mi alang at hela pona ki joy ko sona niyam si ki joy red ma pola bang ini litum to isi ka mang da malang at he alang litum lapona ki sungang bong ben si alang li kirap det pen apot ini litum ningarong pik lapen alang litum kisungang bong tangka poisa pendeng danglok la pen kichu yun pen stami alang tum isi awar sai non sar pen kira pen pot alang tum joy ke pen non isi hemang bong tami chi solai long pu pusingi le tum do wirong isi tami ningi the pen dudun lok la pen actually bang ke ile tum duar baguri Richard tok dia ke hai pan stami le tum churoi